Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Aja hi ringphālāk kahai kala interesting sālāk kahai chānphai akha sāngarumluishitra. Aja episode hiva ngakaikhang kahaiya ngasāra. Maramva aja hi special sālala sāmatailāk kahai guest akha rāngarummihaida leiya. Kala ithumna aja awui maramli, awui shongzali, kala ithum yaruiwui vang kannā kapai chānphai sāngarumkhavai sāra. Aja hi special sālāk eina Reverend Ayui Raman Mapao Zingtunwui eina rāngarummida leiya. Reverend Ayui Raman hi ithum Tangkhulnao ngachaili unique sālāk eina okthuida khaleiya akhana. Kathākhala jiakha a hi ithumna shāching kaji Reverend William Pettigrew li samngarok kahaiya mi akhana. A hi arui arui hi zingkum 106 zatda khaleina. Okpailāk eina okthuida khalei, kala chimang machila Vareli kasāngkha active sālāk eina otram ngathara kahaiya khararnao akhana. Chieina aja awoli chānphai sāngarumlaga awui mirin kala ithumli awui mirinwui khararchanwui eina kathāda tamkhuipai leikhala kaji ithum chānphai sāngarumkhavai sāsa. Reverend Ayui Raman awo, nali show hili welcome sāda leiya. Kala nawui atam kasak kachungkha leisālala, show hili rāzangmikhami vang ningshina kho kaji hi rimeikapta hāngngaida leiya. Kala yaruili chitheikhangai akhana awoli arui hi awui naomayara Doctor Chance Raman nala ngarummida leiya. Doctor Chance lila show hili welcome sāda leiya. Aja matailāk eina awowui khararchan hi ithum chānphai sāngarumkhavai sāra, kala chili awui naomayarana assist sāmida ithum ringphālāk kahai kala kannālāk kahai chānphai sāngarumkhavai sāsa. Rimeikapta awo, ringphāda leira da shitsanga. Kathā maringphālikhala? Ma, ringphāda leiya. Yes, awoli thāda chānphai sākhangarum atam samkaphang hi sākhamathā atam akhana, chiwui vang ningshi ringphāya. Awo, ina haophokli hāngkahai thāda, mi kachungkhana nali theisāra, kachungkhanala makatheila leisāra. Chieina aja hi nawui maramlila mathāmeida theingai, matailāk eina nawui mirin khararchan hi ithum khanuithotwui vang tamkhui kapaiya, tamshikhui kapaiya akha ngasāhaokida ithumli teomeikha nawui khararchan hi chitheingasakngaida leiya. Chieina rimeikapta ina athang hāngkahai thāda, Reverend William Pettigrew li nana samphanga kaji hi theishālaga ithum ringphālāka. Kala ali samkaphanga mi arui eina tangda okthuida khalei hi ringphāya, kala Varivarana sokhami kahak kahak khami kahainala shānkhuiya. Chieina hiwui incident hi kathāda rāshokkhala yang, kathāda samphangkhuikhala yang kaji rimeikapta theishāngai awo, nana chi kha mahāngmipaira do? Phai, ina arui naona hānghaira, chiwui maram chi ina kateokha hāngga. Atam nathumna khamima jisuda. I hi 1990 na kapharāna, laga i hi marānaona. Ishāvāna kachāng kathum mang pharālaga kachāng kathum mang thathalaga ishāvā thihaowa, ava non-Christian sāda thihaowa. Kha ishāva Sireila hoda, ana Rameinao sāda, ishi, ishāmei, ishāchon ithum kathumli yurda Vareshi, mapaowui Vareshi sākhareli zanglāka. Hithāda sāda okthui kharāna. Chieina marānao sāda okthuikāya, kha ishāvana Varivara Jishuli khuikasanga shanao akha ngasāsai. Ina avana khararchan sākhamina. Chi Vareshi sākhare chili, haolaobingla tarākha rekhareka. Kha chithālala rekkharek china shimānkhavai kala zakshi khavaiwui vang rekkharekna, okathui mirin ya. Kha rekkharekpa china Varivarawui shonga manglārinli phākhui khavai ngasāsai. Rekkharek china fasting sālaga Varivarali sākasā, kala Varivarali kakhum eina seihā sālaga, Varivarana lumashan khami rāshung khami chi revival da rāshok kahaina. Chieina ina iwui mirinli naoshinao sāda, ishāvana, ishāmei kha, ishāchon kha da Vareshi sākhareli zanga. Ishāvali Sireila hoya. Chieina ina chiwui khararchan chi kateokha thāda Varivarana kathāda sāmikhala kaji chi kateokha hānghaoke. Chieina khareli, Vareshi sā khareli haonaobingna Vareshi masāpaimara da, Vareshi kasābingli tukkhuilaga, longnao kapam chili, phaipāng khalaplaga, pet chingli hailaga, nathum Vareshi masāra kha masāra khala. Matokhaora khala, tokhaora jiakha, chihomira. Kha nathumna Vareshi hi sāra da nganingtida kha nathumli phaipāng khalaplaga kahai himang malingla sāthathaora jida je. Chieina Varivarāwui lukhamashan, Manglā Kathara chi rāzangmi tharanli phaipāng khalaplaga haida khalei chi, ya. Ya. Chuilang sāsārana. Ringkaphā khamathā, thar masotla sālaga. Nathumna sāda sādalu kha, ina Varivarāwui sokhami chi chānpanghaira da. Ringkaphāwui meeting sāra chi. Ringkaphāwui meeting sāra kaji lamli kajiwui laa chi sālaga, athum saikora chi matakhak haowa. Chieina athumna hi khikhala matheithula, chieina chihohaosa da, chihokahai kaji chieina. Chiwui mathangli mathang mathang Varivarāna sokhami chi khuirāmida. Iya nganuilāk eina, ishāvāna, hithāda, ishāmeikha, ishāchonka, ishi kathum, Vareshi sākhareli zanga, mapaoli. Chieina sākhareli zangda hithāda rekkharek atam chitharanli, ishāva Shirairana Jishuli shitsang tikta. Haonaobingna chak kharek khareklaga leikasā chitharanli, kathā ishāva rumeinao sāhaoda, rumeinao sāhaoda ava chotlāka. Kala awui ngasotnao akha ngarai kacha, rumeinao akha da ani khani ngacheklaga, ya, ini khani rumeinao sāhaoda shim masākararthuna ngaruplaga, ngahuilaga, shim akha sāhaosa laga ngahunpamsa da, ala nao kathum, ishāvala nao kathum. Hithāda ani khani mayāngarokta, ani khani khalei chi khuisongaroklaga shim akha sāda, alungli khānhailaga, laa kasong ishāvana pam nao kathum, laa kasong sunao akha awui ngasotnaopa china pam ava ala rumeinao nao kathum. Hithāda pamda leilakha, ya, kasui kaho chi rāhao chi. Chi khikhala jiakha, yaronnaobingna, chi rumeinaobing ya, ngalānao thun eina leihaoda, athumna yaothui kharā chi. Ishāvawui, ishāvali khamong kakanglaga, ishāvana zimik tun khaleo, ngaji ngami khaleo da ithumli ngasoda, Varivarali seihā sālaga pam. Akhapava china khamong shohailaga pam. Chieina yanok khangateiteibing kayā khayao thuirāle, ngayā songlā sāthai thai. Ishāvalila, thāda kakungli chi. Ishāvana mamatuilāklu, Varivarali seihā sāsei da, seihā kasā eina. Chithangwui eina kakungla maleilui. Kha akhapava chi khamong shohailaga, laa sāthathai kala, kasak kachā chālaga hithāda, athum pamthathai anao lumsongla, akhali, mi akhali ngapui thuihaowa. Oh. Ya. Arui chi, arui. Ngapui thuikahai chi, akha, akha. Naongarābing chi, ara. Avana, ngapui thuihaoda kathāra. Athumwui theishābingna, avavu rālaga, ina i khuira, ina hi khuira, hina i khuira da yarser haowa chieina, naongarābingwui kachap chi, ava, ava da, ava, ava da zaplala, ava da haowa. Ha, Ishāvā eina ithumli seihā sārumlaga, Varivarali, Jishuli, khipānakhala marāzangleimana, masāmana, yāngsāthei. Chieina ishi kathum ishāmeili, Thimashum hoi, Ishāchonli, Simdala hoi, ili masāngayi, iwui tui, iwui asam eina ayui chida thuihai, zatkahaina. Da chieina, hithāda Varivarana lumashanmida shimkhur hili shokkhami tāshungmida hithāda mathang mathang okthuirālaga, avana seihā sāsangmi kahai chiwui athei Jishuli shitsangtitlaga, maningtit khavaiwui athei chi mathang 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 rālaga aja hi rāshunghai chi. Inaongarā, iruingarā, nathumna khararchan chi matheisālapai kha iwui mirin lan kaji lairik laa kaphunghai chili zangserda lei. Da Varivarali ningshida masotda khalei naongarā chi phaningunglaga aruila iwui ringkaphā Varivarana sokhami vang, khiwui vang eina ngathum pamrida, aruila sārailaga zatbing. Mai, awo. Chi phaningung. Yeah. What is it? Pedigree li na kathā samphang khala kaji hāng. Ya, chi hāngke. Chila kahāngmila ko lawo. Pedigree chi kathā khala kaji iramwui Vareshi sākhare pa chi Thisan hoi. Thisan chi dharma phākazat mi ko. Ana, ai, ishiwui haowui thingalungli khokharum mi mazāthura da. Meiteinaowui chanton thinlaga chila sāra da, sāyang kajida Gangāli vālaga, akhorum kajida dharma phākazat da. Oh. Chieina, na, mi akhana Thisan hoi ali, yo, na dharma phā, Khongjainao akha iramli rātangpam kaji chi mari kasā mi akha Tongpu hoda leisai. Chieina, ya, ishiwui dharma hi kachang maningmana. Chieina iya, da chantonda thin, lukulna thang, hithāda dharma phākazatna ko, Thisan pa china. Chieina, ana, chithāda sari sālaga, Tongpu kaho chi Christian, Kuki. Iramli rātangpam kaji chang. Chieina ali asā chi, hithāda chanton thin kala lukulna thang chi rai jida chi. Chieina iyo, awona khi yur da, ya Tangkhulna. Da kathāda mai, na chanton thin kala lukul thang kala, ya dharma khamashung kaji phākazatna. Ishiwui hiya makannāthura da. Chieina, oh, chithāla, nana phā, dharma khamashung phāngaiya, theingaiya jiakha, Kangpokpili Pettigrew kaho akha lei. Chili vālu, laga ana hāngmisera Christian. Jishuli shitkasangbingna kachangramli vāra, kajiwui shitkasang chi, chithāda lei, vaolu da, yo, chithālei na, sāsat serhailaga, khikhali, ana, khikhali, Kangpokpili Pettigrew vāda. Nana Christian ningchāngla, maningchāngla, phāi thākha, ina, akha chi horāra, chi Christian wui tamchithei khavai da, Yanglā kaho Ukhrulwui mi akhali pastor sāda chi horāda chi, iramli. Chieina, ana kharā tharan Christian hiwui maram hi khikhala kaji tamchithei mamānlaga, ara revival chi kharā tharan chi, iramli. Iramli revival kharāna. Pettigrew china iramli theimasuihaoda Christian shokhaira mapaoli chi sālaga, visit sāra da pao akha chi phungrāsāda. Oh, Pettigrew na mapao hi Christian sāhaira kajiwui ringkaphā ungyangra chi. Missionary kachara pa jida. Katongana welcome sāda pamsāda. Chieina Pettigrew aphei eina kaphung chi kālāka. Da. Athumwui Varivarawui naobingwui shitkasang chi. Chieina rālaga ishi haonaobing katongala katera sirārāra chi. Yangkhuisa, yangkhuisa da katonga sunaola, mayarnaola, hithāda iramna azingli pam, haona tungthong, haoli kānzanglaga iram kathukli zangni kajira chi. China haowui shongfa chi kānkharā tharan. Aya, kachar pa chi, ya, hithāla, shep chi da, rāyangser da. Ina hili, na kyo zo chom, Khana khul. Khana khulli kasang chom chi chang. Kachar akha masangmala, ithum hakkhe, hoi chi, chi sanglaga, haonao chi, aya, chieina, Pettigrew na, hi khikhala. Kachar pa china. Aya, oi. Kachar si, ishi Tangkhulli sātheileiram dui. Ma sātheiseram dui, mam dui phālu. Ana Tangkhul tui eina rāngahān chila mo? Ma, oh, athumna, iya, kachar chi hila, hila da, nailaga yangkhangai da chi. Chieina, Pettigrew Tangkhul tui eina. Pettigrew na Tangkhul tui eina khanawui chom hila da kachang. Hi khikhala. Da matakkahai chi. Kala chila, iya wo. Tangkhul tui sātheila moi, Tangkhul tuila kachungkha, athumva, Varivarāwui pao chom sātheisera. Ha. Chieina shimli unglaga Pettigrew li iramwui church li kālaga. Ana thānli, chitharanli pastor la maringlāk eina maleisārang kha, yaya ana, cho, Tangkhulwui number chiyākha, Kukiwui chiyākha kho, Meiteiwui number chiyākha kho da number chi hānglaga, Jishuna, Jishuwui, tharkidanna Jishuli sāma ja. Chi number hānglaga, cho, laa sāhaosa. Ina, aruila, pamlaga yangkhavāli, Pettigrew va chak theiwuili, iwui ningli. Ringla phākhamathān chi. Tharkidanna Jishuli shitsangla, yaoshi eina pheomihairala. Ya. Naona. Shim chi pemlaga, maihungping eina. Khayang chitharan mi kachungkha mathukhaoda. Lang ya. Arui ni mungda lei. Varivarāwui manglāna zanglaga laa kasābing khamatuibingwui tui kala laa katonga chi pangshapna pema. Leikashina pema. Chieina, hithāda sālaga, ana, ithumli hāngmikahai, tamchitheimikahai, chi tamchitheimi chieina akhama kathā chi, leishiri eina, awui kakā apam tākam eina, cho, kazing lamli samphangli naosei. Ya pāngkhang kāmida seihā sāmihailaga, Kangpokpi ungluihao chi. Oh. Yo, chiwui khamathān ringkaphā chi. Arui, ithumna mik eina theihaoda, kala chili zanghaoda, laa chi sākhaleo, kala athumwui shitkasangwui otsak akhon chi machuk khaleoda, aruila, tharkidanna Jishuli shitsangla, sāngaide. Sāngai. Ya, ringphāya wo, nawui chān hi shālaga. Ali, a hi naramli kharā hi. Chimang kharāluishit kachiwui eina marāluimado? A chiwui eina marāluimana. Oh. Tampakli ya, kachungkha shi samphanga. Kha iramli kharā chi. Okay. Chieina manglā kachungkha khamathuk samphanghaowa chi. Revival. Ringphālāk kahai khararchan sālei ya wo. Oh. Arui chi ithumla kathālākla kaji hi mathāda mathei mashārang chila kachungkha leiwo mo. Eina awo arui, yes, nawui khararchan, nawui shimkhur khararchan hi nganālaga inspiring sālākda lei, ithumli kachungkha theishingkhui, tamshikhui ngasakda leiye. Yeah. Eina arui nawui lairikla akha ina hi pākakhui samphangda hili kachungkhala kapihaida lei nawui maramli. Eina khararchan hili kapihaida khalei hi yangkhava nawui mirin struggle hila kachungkha leirāshung sāda thei. Kha chiwui ngachai chili, nali government wui otpamla samphanglagala leisaidala, kapihaida leiye, kha nana chi nothā phunghailaga Varivarali otram ngathathui kahai khararchanla zangda leiye. Aruihonla or khare thotlila yangkhava sarkarwui otpam samphangakha ringphālāk eina okthui kapai akhane. Kha nana chi chihohailaga Varivarana hokhuilaga nali awui rao akha sāda awui ambassador akha sāda ali otram ngasak thuihaiwui khararchan hi teomeikha theingai, kala chiwui experience theingai, hi teomeikha kha share sāmikila wo. Ina iwui mirinli nganuilakha irummeiwui naona, ishāvāna kachāng kathum eina thihaoda, horhailaga chieina ishāvāna nganuilāk eina ngakāna. Kha, kateokha, darnak kakahai chi zingkum 11. Kakahai eina tangda 11, 2, 3. Chieina ishāvāna ithumli nganaopamda khaleina chi. Chieina Varivarawui, Vareshiwui mirinliya, phathanpammeikha, phasāwui khangachāwui mirinna chotlāk eina leisai. Chithālala, Varivarana thang khanidala, ot ngasakmei kasā kazāla. Da iwui mirinli kateokha ina theikhui chi. Ina yaronda leilakha, ina mibingna, ya, masāngyuiwuili khipā vāra khala, khipā, rummeinaona luila maleivana, ava naola rummeinaona da kachungkha ngacheklop kahai leisai. Naora. Chitharanli, ina ngahongli, iramwui ngahong kathuk akha lei, chili vālaga, ngayā pongda seihā sāi. Ngayā pongda seihā kasā tharanli, kaching thangki kaji atam chitharan, Pharaohwui khanuk chili ili, yanglu da ili yangkhavā Jishu Khristana thihailaga kachikhur eina ringshok kahai kachingna mikakahai chi. Yanglu, yanglu, yanglu da yang. Chieina ana chili kālaga pao akha hāngmi kahai chi ili sāngasaksa. Jishuna sākhangasakbingli Acts 1 wui chili hāngchitheilaga kachingnam kahaowa kaji chi phaningungngasak kajina ili. Chieina, ina kahaora kha nathumna Jerusalemli kala apak apak chithek matida pao hāshoklu da hāngmi kahai tui chi tākam eina ina seihā sālaga Varivarana, Jishuna kazingram yongkahailaga tui chi hānghailaga kakahai chi ili chiwui seal chi, tui chi, o hili namichingda khalei chi. Ina nganuilakha eina. Chieina Varivarali ngahānmamānlaga i Varivarali ngahānda shimkhur sākāya. Kala Varivarana iwui ngasotnao sākhavai da ipreivali Sarah hoi. Awala class 2 na, ina class 6. Da ina class 6 tamkakhui chiwui thili matamluirarmada. Ara school li ojā sākhavaiwui vang da government na ili sangmida, i zingkum 10 ya ojā sāi. Chili, ya, ina naoshinaobingli tamchitheiya. Kala athum naoshinao Jishuwui maramla tamchitheiya. Ojā sālaga lupā 50 kachāngli. Kha pastor sātharanli 15. Chieina sāluihaowa. Chieina yo kathāda ringlu khala, chi kasāmang chi sanglu sālu da. Ra, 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 gang ra, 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 sāya, ra ni makhumngasakmana. Chieina ojā, pastor ina chithāda sāvā, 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 sāvālaga, Varena sokhami samphangda, chili inaongarāla kachungkha ngayā sangkhui. Kala ina iwui pastor kasā, kala iwui service chili ina samkaphanga, Varivara hi kachangkhatda leilāka kaji, shitsangtit kahaiya, theikhui kahaiya, kateokha khararchan chi kahāng haoga. Ya, ishina naoshinaola mathang mathang pharāda mamānlaga chungchang haira kha, sāda phangā chieina kathāra khala da Varivarali seihā sāmamānlaga, ava ini khanina Varivarali seihā sāi. Chieina, "Seek ye first the kingdom of God, and all things shall be added unto you," kaji chi rāmi. Yo, Varivarana thāda mira chi, ava. Chieina ishi ini khani ngachang machatlāka sāda, thāda Vareshiwui khikha church wui ot chi sāphok haowa. Chieina, ina iwui atam chili samkaphang akha Varivara hi kachangkhatta khamashunga, kathara, kala sokhami Varivara lāka kaji chi ina theikhui. Ina chitharanli kasak kazā mahaongasakmana, thangthangnila kasak kazā chi Varivarana ngaranmi kha, ithumwui shichinda khalei paisa katonga khavāt mang haowa. Kaithāla Varivarali seihā sālaga Varivarana ngaranmi maman. Thangkha Meiteinao akhana, ya, kathāsi khala, iya, upai maleithura. Chieina ili paisa khami sālu da, da ina khalei chi ali mihaowa. Yada. Cho, thangkha ina nali, mainala mira, paisala hanmira, da mathānthup eina thuikahaina. Kachitharanli, poinu kashok chitharanli, ba khalok chitharanli, rārāsā. Ya, ojā pastor kasā chikhalei, ishiwui ya, mala mashokthura ka, kathākha paisa chi kathā, paisala maleimana kathā rukle da. Chānru dalaga rārāsā. Ya, ila saklāk eina khaleina, da kathā rukle da. Chieina, ya, kathāra. Da ithang rārāsāke, Varena ili kasat mili vālu, yanglu, kaji. Ila yaothuiva kaja, ashi naongarābing chi, phāchaose, phāchaose, ava, da. Avāvala leisā, ava karao hao, ava sām arui ngathor phākazā khavai, sām suk kazat vāhaira. Chieina, yo, maphāzārangla, maphākazāwui zat maleimada sām khasuk sāhaoke, runmiluira da vāhaira da leisā. Chili athum makapi khavai chi ngaleili thāda hanpisā. Kha mala, kala paisala runki kaji pali ina chi, ya, hina runchapla yanglaga, i chāru dao. Kathākhala, ya, masāpaithura. Phai phai thākha, cho. Ina khani hotel shokhaosi. Avāva chili ina hotel li thanshoklaga, ina khani chāmang ngarum, khamui sāi ngarumlaga, iwui khalei chi ali milaga, a chieina thuida, nashi iwui, ili, ishili, leiman changli kaji maphaninglākalu. Maphaningla ina, kokmihaira paisala mala, khikha maphaninglākalu da, chieina a chāru mitmilaga, iya, chithārala, ojā pastor, ithumna theimachihaoda, chithāra, isāsei, da, seihā sāmilaga thuihaiwa. Chieina, chikum chi, chikum chi iwui lui pheitom, pheitom kho akha hithāda leida lei chang, ma chi pheitom, pheitom. Pheitom akhali khangachāwui ya shangphai phangā shokluida. Khangachā pheitom chili. Chikum ina Varivarawui mayangda yangmikahai chikumli phangā kashok chili tharā shokte. Shangphai tharā. Chieina ithumva yarthot sāhaoda, yarthotbingna, yo, kum kachida hili phangā phangā shok, aja tharā kashok, shangphai tharā kashok, khina khala matakhak kahaida, nathum matheimara, kha Varivarana mathumkahai lan khamina, ina khararchan chi phai chithei. Athumna, iya, ringkaphā khamathān da Varivarali masot chikatte. Hithāda ringkharāna hi. Inaongarā, Varivarana, pastor la sāya, kala chieina evangelist sāluilu da evangelist sāya. Kha mirin hi, mi khangateiwui thāda ina maringrarthu, kaithālala, Varivarana, ipreiwui inili, inaongarāwui ava ini khanili, seek ye first the kingdom of God. Chi, na ngarumsangmira, seihā sālu, wungram phāriphulu kaji chi, mathāhailākla, kakhum eina seihā kasā tharanli, Varivarana akha Sangmilui, akha sangmilui, sāmilui da. Hithāda ringkharāna. Ivānaongarā, iwui mirin hi khararchan sāvāsersi, na masākhangai jira. Kha, kachungkha sāngaimana, kha Varivarana ili thāda lumashan khami chi, ngathumlaga mahairarthuda, Varivarali ina hithāda phongkashokna. Ina akhamang hānghaoki iwui mirinli, Varivarana sokhami chi. Hithāda naongarā chi ngayā sangkasak mamānra. Laga iwui mirinna kathā khangachā chi leidalei. Ngayā sang, naongarā Varivarana ngayā sangkasak mamānra, mamāna. Chieina, around sangla Varivarana lumashanmida, kasak chāna mavātngasak, kala ithumli kasā khavā ayāvali somida naongarāla ngayā sang mamānhaowa. Chieina, iwui ngasotnao akha, ngachitlāk kahai, ina evangelist sāda zathao, avana thānda shimli naongarābing ruipamma. Chieina, ina zatung zatvāda, kazatli iwui khongnainao, khiu jino, iwui khongnainao, khongnainao kom, Ukhrul mung lei ji. Aram ji, Maibung jai de. Maibung. Chi kom khu akha lei, chiwui ngasotnao akha eina i ngachitlāk kahai da lei ji, iram khongnai da lei ji. Chieina, ana iwui makhalei chilila ngachon, ina khalei kha ava non-Christian, ashi Maibung, Maibung. Chi Vareshili mashoklākrang kaji de ji. Chieina iwui ngasotnao chipa chi ini khani machitlāk kahaina. Chieina kashi kaphā, kachot kachāng phungngarumda khaleina. Ana non-Christian na haona, ina Vareshili thāli ngachitlāk sāi. Aram chilala Vareshi akhala mashoklākrang ji. Chieina thangkha bazarli ini khani samphang ava chamkhor malanglaga maripri haila de. Chieina mariplaga ta sāda. Khare kachānga, itao, itao, itao kaji chi. Bazar alung chang chili, ini khani samphang pop hailaga, huithu, itaowui mahutli. Kashumi machā. ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯨꯏꯊꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯌꯨꯏ꯫ ꯅꯪ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯏ, ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯁꯨꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯖꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯎ, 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 ꯂꯥꯎ꯫ ꯑꯩ ꯕꯖꯥꯔꯁꯤꯗꯤ ꯊꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯗ ꯊꯥꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗ ꯆꯤꯋꯥ, ꯆꯤꯋꯥ ꯈꯔꯣ꯫ ꯆꯤ, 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 ꯆꯤ꯫ ꯏꯅ ꯔꯤꯔꯥꯂꯤ ꯁꯤꯌꯥ ꯁꯥ ꯃꯃꯥꯟ꯫ ꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯋꯨꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯨꯏꯅꯤ ꯃꯤ ꯂꯖꯤꯡꯅ ꯏꯪꯖꯠ ꯃꯤꯂꯣ꯫ ꯇ ꯁꯤꯌꯥ ꯁꯥ ꯃꯃꯥꯟ ꯖꯦꯅ ꯑꯅꯥꯔꯝ ꯁꯥ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯌꯥꯔꯥꯁ꯫ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯀꯧꯁ꯫ ꯏꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯆꯤ ꯂꯩꯁꯥꯗ꯫ ꯏꯅꯤ ꯈꯅꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯀꯥꯂꯒ ꯀꯁꯛ ꯀꯆꯥ ꯈꯃꯊꯥ ꯆꯤ ꯈꯨꯏꯁꯣꯡ ꯉꯁꯛ꯫ ꯀꯔ ꯇꯔꯨ ꯃꯪ ꯉꯁꯛ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯩꯗꯨ ꯊꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯛꯂꯒ ꯆꯦꯅ ꯏꯅꯤ ꯈꯅꯤ ꯆꯥꯃꯪ ꯈꯃꯨꯏ ꯁꯥꯏ꯫ ꯏꯅ ꯑꯗ ꯏꯅ ꯔꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯌꯥ ꯁꯥ ꯃꯥꯟ, ꯁꯤꯌꯥ ꯃꯥꯟ, ꯆꯦꯅ, ꯅꯤꯡ ꯃꯊꯤ ꯃꯨꯡ ꯍꯥꯎꯗꯦ ꯆꯦ꯫ ꯏꯌꯥ, ꯔꯤꯡꯒꯐꯥ, ꯏꯅ ꯍꯪꯒꯥꯏ ꯌꯣꯟꯅꯥꯏꯔꯗ ꯆꯞꯂꯒ ꯏꯗꯤ ꯐꯩ ꯂꯤꯁꯤꯡꯗ ꯈꯣꯔꯨꯝꯒꯤ ꯆꯦ, ꯑꯩ ꯆꯤ ꯃꯊꯥꯂꯣ꯫ ꯏꯌꯥ ꯖꯤꯁꯨꯂꯤ ꯁꯤ ꯆꯪꯕꯁꯤꯅ ꯖꯤꯁꯨꯂꯤ ꯃꯥꯡ ꯈꯣꯔꯨꯝꯅ, ꯖꯤꯁꯨ, ꯖꯤꯁꯨ, ꯖꯤꯁꯨ ꯆꯤꯂꯤꯅ, ꯏꯅ ꯈꯣꯈ꯭ꯔꯨꯝꯔꯤꯔꯥ, ꯍꯤꯂꯤꯅ ꯃꯈꯣꯔꯨꯝꯍꯥꯏ ꯃꯔꯥ, ꯏꯅ ꯈꯣꯔꯨꯝ ꯍꯥꯎꯔ, ꯏꯅ, ꯏꯋꯨꯏ ꯏꯊꯪꯗ, ꯄ꯭ꯔꯤꯆꯤꯡ ꯅꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯣ, ꯇ ꯉꯁꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯦ꯫ ꯇ ꯉꯁꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯆꯤꯡ ꯕꯥ꯫ ꯑꯔꯝꯖꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯃꯁꯥꯂꯥꯛ ꯅꯪꯈꯣ, ꯀꯣꯝ ꯅꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯏꯅ, ꯑꯥꯅ ꯆꯤꯂꯤ, ꯉꯔꯥꯟ ꯃꯤꯈꯥꯏ, ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯃꯀꯨꯒ ꯐꯨꯡꯂꯒ ꯈꯋꯥꯅ ꯏꯅ꯫ ꯆꯦꯅ ꯏꯊꯨꯝꯅ ꯂꯥ ꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯆꯦ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯒ ꯑꯥꯅ ꯀꯁꯛ ꯀꯆꯥ ꯀꯇꯣꯡ ꯆꯤ ꯃꯊꯥꯂꯥꯛ ꯏꯅ ꯉꯔꯥꯟ ꯃꯤ꯫ ꯆ, ꯆꯣ, ꯏꯂ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯐꯥꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯅ ꯖꯤꯁꯨꯂꯤ ꯁꯤꯁꯪꯂꯥ, ꯁꯤꯁꯪ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯁꯥꯂꯥꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯈ, ꯁꯤ, ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤ ꯃꯊꯩ, ꯊꯩꯌꯦ ꯏꯁꯥꯕꯨꯅꯦ꯫ Oh, hi thiki kaji nganailāk haira, ali chihuihaiva. Yeah. Laga iwui Vareshi sālākra. Na ava karan thira theila. Ai matheimana, ara thiri haora, ava thihaowa jina, chieina. Ai na zangda sāhaolu. Ai iya sānaora, iramli Vareshi sāhaosei kajida hāngmihaora da. Chi khanuk chili, aramli Vareshi sāhaoda mato. Tongla. Kha ava kathi khangarai ni je. Khaleilaga a thihaoda. Oh. Ava china Vareshi sāhao. Aram chi Vareshi sāhao. Ya, Varivara, kathāora, Varivara mala masāra kapai da. I, chapra chāra tāya, kathāda masāra pai thuikahai, thuikahaina. Ava chamkhor manglaga Vareshi masāla thihaowa. Oh. Chieina ningai malāka, leishilāka. Sorry, thāda kahāngngai. Awui khararchan hi, amai. Ina rāshok khami chi. Ma, ma, ma. Hāngngailāk eina. Chithāi. Interesting sālākda lei awo. Mi, ithum yangda khalei kachungkhanala tamshukhuipai khararchanla ngasāda leiya. Eina awo mai, Varivarana nali kachungkha somida nala chi shānkhui papamda leiya. Chi important sālāka da khui. Arui Varivarawui otram khangatha hili mi kachungkhanava sokhami samphangda ringkaphā samphangra kaji mang expectations khalei thāda thei. Kha Varivarali otram khangathabing hi ringkaphā mangla ringkashila kachungkha samkaphangla thāda thei. Varivarana leishibing hi. Eina khararchan hi pāakhava nawui mirinlila, kathiwui eina ringkashok thāda khaleiwui phipam eina khaleila thā. 1992 li na throat cancer diagnose sāhaidala kapihaida lei nawui lairik hili. Ma. Kha Varivarana aja rāshungda cancer wui eina nali kanmilaga aja rāshungda okpailāk eina zingkum 16 kapaidala hi okthuingasakda lei, aruila pingpanglāk eina na athang, khikha makathā thāda nganingkalaga yaronnaoli challenge kapo mawai thādala sāshapda lei fuye. Awo nawui mirinli thāda kachot kachāngla samphang papamda lei, miracles Varivarana kachungkha perform sāmida khalei thāda thei. Varivarana nali shichinmida khalei hi kachungkhawui vang inspiration akha ngasāda leiya. Varivarana, ithum arui hi Tangkhulnaobing kachungkha kachot kachāng phungda leira, athumnava, as Varivara ili nothāhaowa te kajiwui ningchuk einala leida leiya. Kha awo nana okthuirā kahai hili arui kahāng thāda cancer kazai sālala, kathi bed li pi sālala, Varivarana nali khangthot maluishita. Hiwui experience hi teomeikha kha share sāngasakngai kathālāk chi do kaji chi. Kathi da ringshon sakman chi chi. Mawai di da di, choi di to. Ado cancer kayā kathi ringsak chi kathāno chi hāng. Ili cancer kazāt rākazāhaowa. Kazāt yur kathum mati. Piles wui, cancer wui, kazāt malaria. Malaria, hithāda kazāt kathum. Yur kathum mati. Ina chi kazāt chi kazāda iwui cross sāda ina phungsā kajina. Phungrā kajina. Chieina malaria kazāt chili kazā kahaiwui thili, hospital, Imphal Hospital chili khuirālaga, ya, doctor na ili yanga. Yo, nawui hiya saklāk haira da hāng. Ya, doctor na khayang tharanli. Chieina, ina, iwui kachot chi hāngkhavai maleimana, shimshongwui ava kha inaongarāna rāda sheba sāmi, doctor nala mathālāk eina sheba sāmi. Chieina ina Varivarali seihā sāi, Varivara, nawui kaphaning ranu, thilala, ringlala, da. Iwui atam hi changa, nana khalum masāmida. Ina Varivarali seihā sāi, kha kasai sangmiphulu da. Chieina Varivarana lu masāmida. Ili aeroplane kahaka ara yoina shim rikka kahaka ung ungda phungrālaga pangda ngokhai. Laga chili angel 11 kathumna rānganida. Pak sāda. Chieina angel akhana, ayui, chālusa. Ina yangphālaga, ya, Varivarana lumashanmida mayāmiakha, ili kashukha Atam khamilu, nana atam milaga khi sāki kaji. Ning ngateinu, repent kaji himanga hāngmaphoka. Da ina pokhui. Chieina ana kahāng, atam chi masānglu, rālu, chieina rārāsālu da. Ngachit kahaina chi, ili. Da Varivarana lumashanmida. Iwui nao, iwui ngasotnao kachungkhana ili, yo, ivānao ngarā, ili hospital rākhangahān, bye bye, bye bye. Thizat lākhaora hi. Chieina, ishina fasting sālaga, shanao ngarāna, avana thānda, fasting sālaga Varivarali seihā sāi. Kha leilaga, zimiksho akha khani thang chi leilaga Varivarana matakhak kahai pangshap rāngarumsangmida, mathang mathang. Kazingrao nali laa sākasā chi katok ma. Ishāmeina kharā. Ishāmeina kharā chitharan, kachichāwui thaomei sārphungda, ringkaphāwui meeting sāra chi, ning ngasarda ngarān kharailu. Mangmuda makhangarānnabing khamongla masomimara chi, ning ngasarda khangarānnabing Prohowui shimli karingphāra. Ayui, chānse rālu, chi ko de chi. Chieina ina chi pokakhuina. Chieina Varivarana lumashanmida, ei da, mayāmida. Chieina kakachā chi raimamān, raimamān haowa. Kharai samphanghaoda hospital wui eina i shokhaowa. Iramnaona matakhak haowa. Kala chili lāngda doctor kaho chi yuno, amei do aming chi. Doctor chi aming malaihaira. Ana, doctor nathumna mathālākna sākhami vang, ishāvā hi ara Varena lumashanmida, kakachā phāhairu kho da athumna shaikhavai kala kasak kachā. Doctor Hero chi. Doctor Hero chi china. Da athumna awui shimli vāda, khaila, lokhuilaga, inaongarāna akhamida lei chi. Aina natteko, nakhoigi Jishuna phāhanmaneko, chilākta chi. Oh. Ringphālāk kahai khararchanna wo. Leishilākda lei. Chieina ringphānāya. Chieina doctor pa china rālaga seihā rāsāmi. Kala ning khangatei ningla tuila hāngphat ngaroklaga ning ngatei katonga chi doctor bingna makathei maningmana hānga. Chieina khaikhuivāmi awui ashiwuili ithumna inaongarāna ringphākhavai chi theisirāra khurāmina. Phare, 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 masi doctor na natte, hidakna natte, nakhoigi Jishunane da sāki sālākte. 1992 lila arui cancer li. China chili Doctor Tombo hoi. Oh. China sāngai ong zāhaolu, china. Ama. China chili, ali ithum katonga hokhuilaga, zatkhumlaga ning khangatei. Nashili tarākha somihaira. Iwui ot masāthura da hāngmi. Chiwui eina Bible study. Ana Bible study thānhaophok kahaina. Chiwui thinda preaching zatphok kahaina chi. China awui hi kathum mati kahaina. Naomeikap kaja COVID li ali, COVID li rākazā kahaina. Awui doctor li sāmeiwui. China doctor pa chi kahāngna ili, akal, let us accept reality. Kuphunghaira. Kuphunghaira. Let us accept reality. Let us face up reality. Chi phap tāhaira. Kha vālina, so, rātam rāhaira. Kathao siklei. Mati kumra. Leiphi. China ning nganung kahaina. Chiwui thili COVID kazā khuilaga recovery stage va kachot thao. Chili thuihaona ka, chili. China thanlākna hāngsa, khila sāsingla program dong phingva kahai. Chilina tapan leiphi. Ili mo rang. Okay. Awo va theiva, theiva haisālu. Theiva haisālu. China, okay. Ali, china ali, actually na hāngda lei. Kazingramli va, Abraham, Vareli katheibingli tarākha lei. Vareli kaso pamda. Okathuili seihā kasā mi machungthura. Kazingram khuiakha khalei makatot lu. Mara kachot haolala. Phasā hi. Chieina kaosika, kaosika. Chieina mapopairanga, mapopairanga. Da, Varena lumashanmida thāda khararchan thai. Awui mirin hi. Even doctor bingna witness tarākha sāna. Chieina COVID li pa doctor pa chieina. Aya changla rāya, rāya. Okay. Laga awui tissue bing, phasābing hi. Nganuisang lei. Oh. Chieina ili mamathānngasaklu da doctor la kahāng chieina. Kachangkhat awui phasā hi miracle na. Yeah, yeah. Awui arui 107, 6 birthday sāya. Oh. Ili leida khalei hi. Da chieina kathi tarākhawui eina Varena ngākmihaina. Da chiwui chieina thāda supplement. Yeah, yeah, ningshinaira, doctor, yes. Ringphāna awowui arui hāngkahai thāda mirin hiya miracle akha ngasāda lei, ithum kachungkhana kahaolāk kahai ngasāra hi. Ena awo, arui ina next question hi. Arui nawui vision akhali rāida shai, arui chiwui vision wui manga eina example sāwui nawui naongarābing, kachungkha ayarli pamla arui Doctor Chance la, ishiwui, arui Nidhi Home Academy, ara Sorsia Christian College, hila lingkalaga, kachungkhali word tamwui manga eina otramla ngathāmida leiya. Nawui vision li rākachithei chi, teomeikhala share sāngasakngailei, kala chiwui vision chiwui manga eina chi horchak rākashokla kajiwui realization kathāla maleido awo. Ina Bible hi training la makhuithu, lairikla tarākha matamthuda iya, iwui ningli kateokha kachotda lei. Kha Varivarali seihā sālaga, Varivarana ili hāngmi mamān, kala inaongarāna rarkā mamānlaga, ina makathei accept sāthui Bible li tui hāngmi mamān kajina. Chieina iwui mirinli hithāda ringkharāna. Varena lumashanmida, hina to hāngkaji. Noi bang song library thei ji bijang lo da. Chieina Madras li zingkum akha ina, sei ithum Bible kateokha tamngaiya da, zingkum akha tākhui. Chitharanli, Varena ili, nawui library kho hida, hi, shim hirikha hi lairik pemda chithei ji. Hi. Da ina Varena, ma, class 6 mang tamkhuilaga library hida ina Vareli complain sāda da, thāda i phaninghaoda ji. Okay. Phaningda. Kathāni khalei, khipāna theilu khala da. Chieina Varena ngashit kahai chiya, mikumowui ngachei kahaili Varena mangacheilākmala ma da ina sānkhui ji. Zingkum thumrākhawui khanuk chili chi arui inaongarāwui thot chili library hi rāshokra di. Awui chili teokha da. Arui a hi lairik tamngailāklaga matamrarthu. Chieina nao tharuk pharāhaira, chieina avali pola avana permission milaga Madras, Madras. HBI li kum akha. Amang phākatana Calcutta lila taxi na takthathaina hi. Ili chitheimihaira da kapā thāda katāna hi. Lairik tamkhangaili ki malit china. Ara achālakhava ishiwui thāda washroom toilet thāla maleimana. Chieina lairik akhuilaga ngasuimamāda lairik pākahai chi, malaihaida isāva, isāva, isānina fo, hokhui jida. Chiyākha lairik pākhangai. Laga torch kaplaga, candle sālaga. Awui lairik kapā hi thāda excessive sālāk kahai. Awui limited chili. Chili Varena ali vision rākasthei ni, kaji. Chi atamli. Di, da, na iwui wungram phārihaira, na lairik makathem chi na naongarā, na naongarāli somira da. Library haklāk eina. China thuila ma, lairik mathemla nana ili mida, Varelila thāda. Hānglāk. Avāvali khararchān sāda da. Chiwui thili, arui school, college. China arui Imphal lila international nursery wui akha lei. Kohima lila Mount Hermon School da. Chiwui vision lila rākashokna kajina. That's a substantial. Yeah, yeah, yeah. Varena ngashit kahai chi makaimana. Ma. Mikumoya khangachei leiya. Kha, zingkum kasāng kathei sārala, shitkasang mang shitsangakha, Varena khuimilaga arui, hili library leida khalei, Kala katonga apam ngatei ngateida khalei hina Varena, hilāk eina rāmahākhami chi. Shungshunglāk haira da i Vare. Laga iwui mik eina theikhuida lei. Khanā eina chi leira kho kaji maningla, leira kaji chi, leilāk haira kaji, theikhuida Vareli ningshilāka. Varewui sokhami hi tekmateilāk liawa. Arui nana lairik tamngailāk eina matamkhuikharar chi naongarābingli tamngasaklaga, ara athumwui mangā einala kachungkha haksang reisangda leiyawa. Aruina, arui yangkharāli nawui pen kathum machuk teiteina theida leiwa hili kasang hi. Laga hi khararchan leidala shaiyawa. Khi represent sāya nawui pen kathum. Singzatchonna dala shaiya. Iwui mirinli pen kathum samkaphang hi kathākhala jiakha, ina mirin hili ringlaga zatung zatvā kasā khavā ayaya vadi mirin kathum, mirin kathum leileida kaji Varena leiya kaji rāhāngmina ili. Chieina alungva kahung hina khipākhala jiakha Jesus. Okay. Cross li thimikahai. Awui cross hiya mazarmade, asheena hungbingngaide. Chieina chi Jishuli. Jishuli mashitkasangabing saikora hiwui black hi. O hi meifali vāki kajiwui khudamna chi. Black hina Jishuli mashitkasang, makhuikasang. O chi khudamna. Kala right side hi kachara china ning ngateilaga salvation samphanghaibing. O hi kho chieina, nana ara samphangda khalei hi kachara hi samphanghaira, kaji horhaira, chieina chi mang ngareivāluilāklu. Ara kachara hili ning ngateilaga salvation samphangda Jishu Khristawui, Jishuna, "I am the way, the truth and the life" chili surtitlaga, anaolam shong, kazinglam chili, nawui shimkhur nala kazang serlu da ili ngashit kahai khamina. Oh. Chieina ina hi ya mamalai khavai da kachika kachara, kachika kahunga kachara da hithāda ina shichinda khalei. Oh. Oh, ningshinai kala mathālāk eina nana machu eina phonda hāngmi kahai hi. Ringphānai. Kala awoli na mayāngailāk kahai, kahaolāk kahai kha hi nawui memory power hi. Mathānada lei khare kachāng ithumwui awong rā mapharārangkhawui incidents bing thāda arui nana phaningungda lei fuyawo. Nawui memory power hi kahaolākda lei. Arui awo ina question akha hiva hina, ara general sālāk eina nawui, yes, mirin khararchanli relate sālaga vāngahānngai, ina kashāli na hi pheomi chumi theilāk kahaiya, Varewui sheba kasā otram khangazā akhana, da shāi. Arui ithumwui Tangkhulwui context li yangakhava, ithum kathānabing, ithumwui khanuithotbing runo, khararthotbing runo, matailāk ithumwui Vareshiwui kathānabing, athumli relate sālaga, pheokhami chikhami, kala leikashi hi kayākha important sākhala yang kaji hi, nawui mirinwui khararchanli relate sālaga, message teomeikha mingasakngaida lei. Tangkhulnao mayamda kha pheomi doctor hānglo. Pheomi khangarok kaho hi, kajiwui eina rārukhala jiakha, ina Manglā Kathara chi masamphangakha, kharewui kachama chi mahorhaila, chi leichinglaga pheokhami marālākmana. Kha ning ngateilaga chi horkahai tharanli pheokhami kaho chiya matakhak kahai. Ya, ina iwui mirinli hithāda ringkharāli Varivarana pao hāshoklu kajila hāshokhaira, yaokahoma sālu jila sāhaira. Kha Jishuwui manglā hi zanghaiakha, matakhak kahaiya mirin akhava ngakhai khanghai samphangla te kaji ina machutkhui kahai lei. Ina church akhali vāda pao hākashokna. Athum chili mi kachungkha kachipa, haonaobingla, Meiteiwui apamli kala Christian bingla. Chieina ina chili pulpit li nganinglaga ina pao hāshok kaji katonga chi nganāngailāk eina nganāda khalei. Chitharanli cham khor khamariva kapanga akha rāra, leisāda rāra, Ithumwui kachip chi rāzanglei. Laga, rālaga, mathang mathang iwuili rārādalei, lecture sāda nganingdalei kho. Chieina iwuili rālaga ina khi hāngni khala da, kateowa ngareiva da, hili thui, majoru masorolaga hili painting kahaina chi. Majoru chila chamkhuilaga, masoroda kasā khangarāli hili, thāda kha, masor kharor chi pema. Naoshinaobingna, chili, haonaola zang, kala Vareshila zang, thung sāda rāla mina rānganingda chi. Ya, mathālu. Chi. Mathālu, matheimada kasāna, mathālu, mathālu, mathālu. Pamlu. Vareli. Jishuwui cross chi phaningungsa, phaningunglu. Chieina, ei, da rip sāda pamhao. Yo, ina, cho, ali thānkhuilaga chili pamngasaklu. Varivarawui pao hāshoksa da, Jishuwui pao chi mathang mathang ina hāshokna. Chieina meeting kupkahaiwui thili, ya, rārāli iwuili. Iwuili phei singlaga rākhorum. Ai, chithāda masālu. Cho, cho, cho. Nana khi hāngngai khala. Ojā, i yonchaohaira, ili kha pheomilu. Pheomira. Kha na Chiphili horhailaga Jishuli zangthuhaora kaji khorum, Jishuli khorumra ji mayāla, i mayāchaohaira. Chieina cho, seihā sāmilu, ina seihā sāmilaga thuihao chi. Chi Varivarawui sokhami kahak ka akha ina sānkhuiya, amidu. Ara ithumwui leida khaleiya Tangkhulnao leida khalei katonga hili ina hāngkhangaiya. Jishu hi khipākhala kaji theishingkhuihaosa. Kaikhana matheishingkhuimaide. Da First John 3 wui 5 li pālu, pāsa, chili pākha, Jishuna morei kaphungbingli morei pheomikida kharāna. Kha, awuili morei maleilākmana. In him no sin. Morei maleilākmana kaji hi phap matāmaide. Kha Jishuli shitsangda laa sāya, kala paola hāshoka, kala kachungkhala meeting sāda leiya. Kha Jishu morei maleimana jiakha, ithum makhita. Ina machuka, machuklaga chapter 2 wui 16, 17 li chi pākha, okathuiwui mirin hili kathum lei. The lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life. O, hi chithithaolu, horhaolu. Jishuli seihā sākha, Jishuli pokha, Jishuwui manglā rākazang tharanli, ningkachailāk haora. I, makhaning kasak kazā, kala kasui katam zālu kaji thāhaora, chi kaphaning leoda, Varena lumashanmida. Ina seihā sā, seihā sā, seihā sā. Avāna khani seihā sā, seihā sā, Varena lumashanmida. Chiwui mirin chi khuirā khani mangaina. Inaongarālila kahāngna. Hiya leishon leithai kho. Kha avāvali mik eina khayangli, kala phasāwui ningkachāng chi makhalei maningmana. Leiya, kha hithālala, saikora chi, Jishuwui ashee eina pheomihaira chi, Jishuwui cross yanglākleoda ningkachai haowa. Mayanghailuimana. Chieina inaongarāda, inaongarāli, chi worship kasā tharanli, khangateida church li ina chithāda pao hāshok kazatna. Da ina samphangkakhuiya, chithāda Jishu Khrista hi morei maleilākmana jiakha, ina morei sākha, iwui seihā sākhuisangmirala, kala ishi shimkhurli ana leirala, leimirala kaji chi phaninglaga, ruru, atam atam, ngalang ngalangda ning ngateisepai. Ina Varewui mangāli, ina leishilāk eina, leishilāk eina. Kala Vareli ningshimida, inaongarāwui mangālila, nathum mangālila. Iwuili chi makhalei maningmana, leilāka, kaitharala, Jishuwui cross li thikahai, chi phaningung khaleoda, shuai shimānhaowa. Chi shichinsa. Khipākhala, kathar maleila, hithāda leishon leithaira. Kha chithālala, Jishuna thikhami chiwui cross chi yanglaga, Varivarana ithumli, ningkhangatei tharanli, manglā kathara chi horāmilaga, ningkachai serhao, ningkachai sangmihaowa. Chi ina Varena lumashanmi samphangkhuihaira, ishi shimkhurla, khangateibingla, chithāda samphanghaira. Kha chili ina hāngkhangai, samphanghaira, hila, ila, kaithanala, ningleng kahai tharan, kateo suita kahaina rāluiya. Kha chithālala, i Jishuna, Jishuwuina da, ningkhangatei chitharanli, morei china khikha makhāngrarmana, Chipina khikha makhāngrarmana da. Kharā kharā kachida ithum ning ngateilaga, Jishuwui cross li tāmikahai, ashee long tāmikahai chi phaninglaga, ningkhangatei tharanli, ruru tharmida, ara salvation kaho chi, chiwui apongli zatda khaleina. Chi chang. Ningshira wo. Mai. Thālāk eina ithum kathānabing ranu, ithum Tangkhulnaobing chungkhawui vang nana nawui life experience zanglaga, ithumli chānphai sāngarummihaira, kachungkha hāngmihaira, kala nawui mirin kharing kharak hi yanglaga aja khayang, yangda khalei kachungkha nawui mirinli kahaora wo. Sokhami Varivarali kathei akha sāda okthuirā kahai mirinli sokhami samphangda khalei hi kahaosera kala matailāk eina nana hiyākha arui 106 years complete sāhai sālala, arui pingpanglāk eina, khikha makathā thāda memory power la sharp sālāk eina lei, tuila yangla mathālāk eina khanuithot thāda pamda okthuida leiya. Kala kazāt kashi kayākha rāsālala, nana Varivarawui sokhami mangā eina chilila makānthuilaga aruila okthuida leiya wo. Ringphālāk eina sāi, chānphai ini kachungkha sāhaira, kachungkhala theishingkhuihaira, ara kupsang khavai sāhaosa wo. Akhamang. Ya, ina chi hāngsakra. Ara akhamang hāngngaida. Ara nawui akha chili ngarumlaga, nawui akha chila hāngkhuilu. Kha ara Tangkhulnao katongali, Tangkhulnao katonga matailāk ithum khanuithotbingli, nana awo kharar sāda, Varivarali otram kasāngkha ngathara kahai hili nanawui theishingkhui kahai, nana theikhavā hili base sālaga ithum khanuithotbing, ithum Tangkhulnaobingli kachikathā chānpao chiphunngaida lei do wo. Chikha hāngmilu nawui akhamang pa chila. Chili thāda hānghaoga. Laga kupsang khavai sāhaosa thākha. Ina thāda okthuirālaga Varivarawui tui hi, o hi, pālaga rāser jida, ithumna mapāluilala, kazingram leiya, meifa leiya, kaji chiya, tharchā eina, Luke ka Matthew do? Luke 16. Luke 16 chili, Lazarus eina kasāngawui khararchan sākha, kapikahai chi, tachak eina aruila leida lei. Kasānga china sānghaoda, kacheiram vākahai maningmate, masāngkathei. Athangwui, ithumna machukkahai chili, morei chili ngapamlaga kharingwui eina a thikahaida. Lazarus pa china kathā chamhaoda, a kasak kacham maleila pochāhaoda kazingram kākahaila maningmane. Kha kachama kayā kayā kada chamhaoda li zatda lei. Kala ngapon zatda lei. Kha ava Varivarali shitsangda, Varivarana khami yo athishurda i ringra, thinu chila thihaora da miwui otli makhali kha, khalei chi ili khami chāluse da avālaga poya, seihā sāya, kha kasāngpa china. Kala awui phasāli khangaphar khalei chi, fulna maleki de. Ningkachai phungra. Chieina, ai, kasāmhaolu, chila. Mi kaji mahutli, lumashanmi kaji mahutli. Chieina, chithāda, kacheiram vāhaowa. Arui, Bible chi athishurda ana kacheiram chili, ya, kasānga china chap ngachālaga, yangkā kaja Abraham azak theida kazingram, kazingram, kaja kacheiram, hiwui azingda khalei ithum matheimana kha, manglā chi theingasaklaida, ya, Avā Abraham, se, iwui chinaongarā phangā leiya. Ili meina masā. Meiwui sāna ili masāpai jire, i Jordan li hānna, atamna i rāpai jine. Kachāma chili, ringungsangmilu, laga, nasāmei, hithāda chotda lei kho, nathum chili maluilu da, unghāng thākha shitsangra. Yuna kayānga, nao. Moses long okathuili pao hāshokda khaleibing chi ngaraichai. Athumli khuira, makhuikha, kachāma pāna inglongli makhuiluimara. Khani hi, ithumna ara ngasiklaga, salvation samphanghaira jiakha, kathāra, ithumli hiwui athishurda, Varivarali kachāmala, kasāngala, athang ithum Bible pāhaora, kachāmbingli mi kachā kala khamakhao chi ning ngateilaga Varivarali kharā, leikashi eina otram khangatha chi, o chi leisa. Chithākha Varivarana ithumli raolu kaji atamli huilala, thaklala, Prohowui pamli ithum samphangserra kajiwui kachihān hi ringkaphā hi lei. Thāda chi phaninglaga, ina kazingramli samphangki kaji chiwui mirin chi Bible li tarākha kapihaida lei chi. Pastor binala, ithumnala pāmamānlaga kathei chi mahāngluilala, kazingramli khavā chitharanli kayākha ringphāra khala kaji chi, vāki kajibingna kathāda vāra khala kaji chi, iwui mirinli samphangkahai hi, Galatians chapter 5 wui 22, 23, 24 chi pākha chili samphangra. Kala meifali vāra kajibingli Mark 9 chili pātākha, meifa chi mei mamitmana, mathanla mathimana da hāng. Leilāka, Jishuna hāngkhami, Varewui tuina hāng chi kapikrula, ringda ringda, thāda thihaiakha phāya. Kha ringda ringda, meiwui kasā, kala mathanna mariklaga chotkhangasak chi leilāka kaji hāngshimmihaida lei. Chieina, ina, inaongarālila ithumna, ila kahāngna, arui thālaga, mikumo hi arui kaho hi leilaga, arama tātungluipai, arama khikha sāluipai, chieina arui kahoili pharai. Arui kahoili ning ngasālāk eina ithum ning ngateira. Arui kaho hili kazingram kāra, arui kahoili thihailaga meifa vāhaora. Chieina ina arui jiakha kazingram, naoda jiakha meifali vāra kajiwui lairiknao akhala ina kapihaira. Chila pāmilu, laga ithum saikora arui kaho hili ning ngasāda okthuisa, laga Varivarana raolu da khon kasā tharanli ithum paradise li ithum samphangsersa. Kaji hi iwui ningrinna kha, ina akhamang theingaihao Varivarali iya. Kha paradise leilākki, leilākla. Ina meeting akha, missionary meeting khavāli, Guwahati li, kakhum eina seihā sālaga ina ngahāna. Ya, leilākla va, da, fasting sālaga ngahāna. Chieina ili Proho Jishuna leishilāk eina, nana chi theingaiakha, Bible li ungpālu, nawui Bible chi pālu da, Bible akha hāngmida. Chi Bible chi akha pāsanghaosa. Chieina kupsanghaosa. Bible chi Revelation chapter 7, 13 to 17. 7 wui. Revelation 7, 13 to 17 chi pāhaolu. Kala arar akhana ili hānga. Sāri kachar khangavaibing hi khipālong kala kajiwui eina kharā khala. Chieina ina ali ngahānkai, amei nana katheina. Chieina ana ili hānga. Athum hiva kachot kachāngwui eina shokkahaiyabingna, kala athumwui sāri yaonaowui ashee eina ngasāhailaga, ngasihailaga, charsi eina sākhui kahaiyabingna. Chiwui vang eina athumna Varewui wungpamkhong ngalemli anganingda, Ngasun ngayāwui shimwui otram khangatha kala awung pamkhongli kapama china awui ngasotnaobing chi, china athumli khayinmira. Athum mathailuima. Mathailuilākmara, marāzangluimara, zimikwui kala khangateiwui kasānala, athumli makangngasakluimara. Khikhalajila wungpamkhong alungthungli kapama yaonao china athumwui hormida kharinga tara khawok. Kharinga tara khawokabingli thanmira, kala Varena athumwui mikwui chāra mitmiserra. Okay. Ot chi narao khangachana ili Varivarana leishilāk eina kazingram chi china paradise na. Kāyanglu, da iwui phasāna okathuili leiya, piya, kha manglā chi thānkāda i kāyanglāk haira kho naongarā. Naongarā da leipapamli thāda athum kachon sāri kachara ngavaida. Laga chili ya leida khalei katonga chi sāri ngarā ngavaisera. Ngaraichāsera. Kala ina chili kakai tharanli ishāchon thihaira Simthāla hoya. A chi rāsamphanga. Ithum nathum kharā ngaraida lei kho. Rārāsālu da. Chieina, ya, khamong kangda sungphan, tekhamatei chi, kala rida shitkasangbing kākahaibing chili, chili leilāka chi Varivarana theikhangasakna. Chieina, ina, ya, Varivara, atam kachāli nawuili rāsālu kho da Varivarali seihā sāya, laga ina chi theikhuihaiwui Varivarana iru akha sirā rāmida awui ming chi Chingchala. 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 Chili ithum samphangserra da. Chi arui phaningunglaga, ringkaphā khamathā hi pa hi maningmade, hi maningmade, chān maningmane, thāda achak ching chāsera. Ya. Chili Chingchala da phok. Oh. Ana chili kazingramli. Kazingramli, chi, chieina, ithum saikora chi, kazingramli vāser khavai, mi akhana ili ngahānde, kazingramli khi tui matuikhala chi, common language va leimana, tui katonga sāser. Nao china common language leikada khangahāna, maleimana, Varivarana tui katonga yarkhamina, chili ngaraichāda sā, ngaraichāda tui chi sāserra da, ina athumna hāngve. Ringphā kachang kho inaongarā, aja nani khanina, hithāda nathumna ili ngayur pammilaga, phaningung khangasak hi i ringphānaiya. Arui, arui, arui kaho hili pharāya. Arui kaho hi ringa. Arui kaho hili thihaora, chieina kakha kāra, tākha tāhaora. Arui kaho hili ning ngasarda okthuisa kaji hi, ina khanao masāda hāngngaiya. Okay. Jishuna somiranu cho. Ningshishera wo. Aja nali thāda chānphai sāngarumra da maphaningsālākmana. Kha hiyākha sākhamathā atam samphang khangasak vang kachungkha ningshiya. Kala ringphāya, aja nawui mangā eina ithum Tangkhulnao kachungkha ringkaphā kala sokhami samphanghairara. Kala nawui mirin hi a living example akha sāda okthui chithei kharāwui vangla Awoli kachungkha ningshiya. Aruila kasāngkha okthui vāfuranu athang, Doctor Chance na hāngngairanu tissue vang nuisangda leida hānga. Da chithākha na kasāngkha okthui vāfura. Hiwui alung hili ithum khanuithot kachungkhanala, o khararthotranu, nawui mirinwui eina tamshikhui khavai kachungkha leida lei chi leichingranu, Awoli phasā khamathā mida, okkapai mirinla samphangranu, kala ithum hithāda ringphālāk eina chānphai sāngarumluishitsa kaji chila hāngluishitngaida leiya, kala Doctor Chance lila ningshira, Awoli assist sāmilaga ithum ringphālāk eina chānphai sākakhui samphanghaira. Ningshishera ko Awo, next episode li ithum hithāda khamathā topic li khararchan sāluikhavai sāsa. Ningshira. Kala aja episode yangngarummi kahaiya hi arui saikoralila ningshira. Aja awo Reverend Ayui Raman kala naomayara Doctor Chance Raman ishi ithum chānphai sāda awo Ayuiwui maramli kachungkha ithumna awui mirin okthuirā kahai ngaheo yanglaga ithum mirinwui vangla tamshikhui kapai akha ngasāda awui testimony hi eina ithumli kachungkha testify sāda tamshikhui kahai, tamshikhui kapaiya akha ngasāngasakda lei. Awui chānphai ithumli chithei kahai hi eina ithumna tamkhui kapai kachungkha zangsāra da khui, hiwui alungli ithumna tamshikhuilaga ithum mirinlila ngachei kapai leila, ngacheikhuida ana hirankha okpai 106 years complete sākahai hi kapai maningmana. Ithum aruihon generation li yangkhava hi Varivarana arui alila somida aruila pingpang shaplāk eina pamda leifuiya. Ithumla Varivarali zangda Varivarali theida okthui tharan awowui thāda ringphālāk kahai mirinla okthuingasakngai ithum saikorali. Ithum chithākhavaila sāsa, hotnasa, awowui vangla seihā sāmisa, arui a kasāngkha okthui vākhavai, awui phasāwui vangla, awui shimkhurwui vangla ithum seihā kasāli phaningungmisa, awowui, awona Varivarali zangda okthui kharā kala ayina athumli Vareshi akha sāngasaklaga somikahai, Jishu Varivarana somikahai chi arui awui naongarā, awui ara ngarālila tāshongmi serda leiya, Khristali kazanga shimkhur kaji hiya ngateihāng papam lei. Varivarana somilākla kaji hi shimkhur hiwui eina shānkakhui samphangda leiya. Ithum saikora Varivarali zangda, Varivarawui sokhami samphangda ringkaphā mirin okthuisa kaji khanao sāda hāngkhangaina. Ithum saikorali ningshiluishitda leiya. Next episode li samphang serluishitsa.